Awˬ lawn peuˬ, yaꞈ nyi hk'a gaˬ a shaꞈ g'a te chehˇ leh, yawˇ ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ awˬ pon, a hkaw aˬ yaˇ piˇ laˇ chehˇ ve G'uiˬsha ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ ngaˬ hui Nawˇ hpaˇ yaˇ nehˬ coˇ caˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo gaˬ la chehˇ ve uiˍ yaˇ eˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le maˇ k'oˆ, mvuhˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui geh teˇ geh bon lawˉ k'oˍ pui tuˬ ve, g'a kaˇ chiˇ mvuh k'ai tuˬ ve teˇ g'aˇ le hk'oˆ kaꞈ, G'uiˬsha geh lo cawˬ ve dawˇ sha gawˬ lawˬ ve awˬ bon shinˉ k'awꞈ caˇ leh cawˬ piˇ-oˆ tehꞈ, awˬ lawn peuˬ bon lawˬ laꞈ k'awꞈ caˇ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. 50 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh ve liꞈ taw ehˉ 23 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, Ngaˬ htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ la piˇ g'a ve taˇ tuˬ lehˬ, chiˇ mvuh ve hkawˇ ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ bon piˇ laˇ shehˍ hpaˇ, awˬ bon naꞈ laˇ shehˍ hpaˇ, mvuhˇ naw jawˇmawˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ yaꞈ nyi hk'a gaˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ ve nawˬ ve bon awˬ hawˉ lo ceh ngaˬ hui htaꞈ gawˬ lehˬ ve awˬ hk'aw lo, a shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ ve awˬ hk'oˆ, nawˬ htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ awˬ pon ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ kuˬ yuˬ laˇ ve awˬ pon awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ ve hk'a yoˬ. Yaꞈ puiˉ teˇ pawˆ htawˇ kaꞈ, nawˬ ve k'aw jawˇ mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, awˉ lawˉ peuˬ nawˬ htaꞈ hpuˇ daꞈ maˇ keunˍ ve venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ hk'a laˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hui g'a kaˇ chiˇ mvuh k'ai tuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le hk'oˆ kaꞈ, G'uiˬsha geh lo cawˬ ve dawˇ sha gawˬ lawˬ ve bon shinˉ piˇ laˇ ve awˬ hk'oˆ, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui htaꞈ sheh k'ai laˇ ve awˬ hk'aw lo, nawˬ htaꞈ k'a muiˬ chiˇ mvuh ve hk'a dehꞈ te g'a tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui ve awˬ hkawˇ teˇ hkawˇ le htaꞈ G'uiˬsha na yuˬ leh haꞈ yuˬ laˇ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo daꞈ jaˇ ve awˬ shaˉ hawˉ ve taˇ tuˬ hk'e hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon, chiˇ mvuh hkawˇ teˇ hkawˇ le hk'oˆ G'uiˬsha k'awꞈ caˉ leh awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ leh, nyi taw teˇ taw hpehꞈ ve bon lonˉ k'oˍ pui ve teˇ taw htaꞈ htawˇ, nyi ma nehˬ lehˬ taˍ ve awˬ hk'aw lo loꞈ g'a tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve meh htaꞈ chiˇ mvuh chiˇ aꞈ ve hk'aw lo teˇ geh chiˇ mvuh leh bon lawˬ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Ngaˬ hui teˇ geh tuˬ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha daꞈ jaˇ k'oˆ ve k'a muiˬ hkawˇ htaꞈ k'a chiˇ mvuh tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ pon, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ ngaˬ hui g'a htaˇ, awˬ to nyi ma hk'a peu-eˬ hpawˇ chiˇ mvuh. Miˬguiˬ ve a loˍ htaꞈ pa taw leh, G'uiˬsha ve bon htaꞈ g'awˇ nyi dawˇ nyi, ngaˬ hui paw yawˬ piˇ laˇ k'o maˇ jaˇ. Teˇ nyi le ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ yawˇ haꞈ shaˉ leh, dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ kuiˬ hk'aw lo dawˇ sha tcuh laˇ ve, Haˍleˍluˆyaˍ, G'uiˬsha htaꞈ hk'aw leh chiˇ mvuh, jawˇmawˇ hk'oˆ jawˇmawˇ, G'uiˬsha hk'oˆ ve G'uiˬsha. Haˍleˍluˆyaˍ, G'uiˬsha htaꞈ hk'aw leh chiˇ mvuh, jawˇmawˇ hk'oˆ jawˇmawˇ, G'uiˬsha hk'oˆ ve G'uiˬsha. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha. Teˇ nyi le, teˇ nyi le ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ yawˇ haꞈ shaˉ leh, dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ kuiˬ hk'aw lo dawˇ sha tcuh laˇ ve, Haˍleˍluˆyaˍ, G'uiˬsha htaꞈ hk'aw leh chiˇ mvuh, jawˇmawˇ hk'oˆ jawˇmawˇ, G'uiˬsha hk'oˆ ve G'uiˬsha. Haˍleˍluˆyaˍ, G'uiˬsha htaꞈ hk'aw leh chiˇ mvuh, jawˇmawˇ hk'oˆ jawˇmawˇ, G'uiˬsha hk'oˆ ve G'uiˬsha. Haˍleˍluˆyaˍ, G'uiˬsha htaꞈ hk'aw leh chiˇ mvuh. Haˍleˍluˆyaˍ, G'uiˬsha htaꞈ hk'aw leh chiˇ mvuh, jawˇmawˇ hk'oˆ jawˇmawˇ, G'uiˬsha hk'oˆ ve G'uiˬsha. Haˍleˍluˆyaˍ, Haˍleˍluˆyaˍ, G'uiˬsha htaꞈ hk'aw leh chiˇ mvuh, jawˇmawˇ hk'oˆ jawˇmawˇ, G'uiˬsha hk'oˆ ve G'uiˬsha. shaꞈ teꞈ ve G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh to k'o ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Chiˇ mvuh ve taˇ tuˬ htaꞈ taˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ k'awꞈ caˉ leh chiˇ mvuh tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ ve G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi jiˆ loꞈ ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha geh lo cawˬ ve ha lehˬ dawˇ sha ve haꞈ pehnˇ ve biˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ caˉ leh lawˬ yuˬ tuˬ awˬ pon, to yuˬ k'oˆ ve liꞈ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ caˉ leh chiˇ mvuh tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. မြဲမှောက်သော မင်းကထက်တိုး၍မြင်ရာ ခန်းခြောက်သွားပါ စည်းစိမ်မြတ်သာ ကာကွယ်မေတ္တာ သခင်ရဲ့ကျေးဇူးတော်များ ချီးမွမ်းစေ သင့်တင့်သော ကျေးဇူးခံစား ချီးမွမ်းလို့ကို ဒီကျူးဖွဲ့လို့ကို နိုင်မဲ့နာမ ရေချစ်တတ်သော ရေတော်အချစ်သည် ရေချစ်တတ်သော ရေကျွန်တော်လိုအပ်သည် ကိုယ်ရေတည်လေ ကိုယ်ရေချစ်လေ ကိုယ်ရေလိုချင် နေရတိုက်သည့်ခံစားရာ မျက်မှောက်တော်မနေကထက်တိုး၍မြင်ရာ ခန်းခြောက်သွားပါ စည်းစိမ်မြတ်သာ အဂပေမေတ္တာ သခင်ရဲ့ကျေးဇူးတော်များ ချီးမွမ်းစေ သင့်တင့်သော ကျေးဇူးခံစား ချီးမွမ်းလို့ကို ဒီကျူးဖွဲ့လို့ကို နိုင်မဲ့နာမ ရေချစ်တတ်သော ရေတော်အချစ်သည် ရေချစ်တတ်သော ရေကျွန်တော်လိုအပ်သည် ကိုယ်ရေတည်လေ ကိုယ်ရေချစ်လေ ကိုယ်ရေလိုချင် အရေချစ်ထက်တိုး၍ ရေချစ်တတ်သော ရေတော်အချစ်သည် ရေချစ်တတ်သော ရေကျွန်တော်လိုအပ်သည် ကိုယ်ရေတည်လေ ကိုယ်ရေချစ်လေ ကိုယ်ရေလိုချင် ကိုယ်တော်မေတ္တာ ကိုယ်တော်မေတ္တာ အနိုင်မဲ့ပါထာဝရ ကိုယ်တော်ချစ်တာ ထူးမြတ်ဆုံးလင်းတာ နှလုံးသားရဲ့တောင့်တရာ ကျွန်တော်ဘဝအတွက်ရှိဖြစ်ပါ ရာရာထက်ခင်ချစ်တာလိုအပ်ဆုံးပါ ကိုယ်တော်မေတ္တာ အနိုင်မဲ့ပါထာဝရ ကိုယ်တော်ချစ်တာ ထူးမြတ်ဆုံးလင်းတာ နှလုံးသားရဲ့တောင့်တရာ ကျွန်တော်ဘဝအတွက်ရှိဖြစ်ပါ ရာရာထက်ခင်ချစ်ပဲ ရေချစ်တတ်သော ရေကျွန်တော်အချစ်သည် ရေချစ်တတ်သော ရေကျွန်တော်လိုအပ်သည် ကိုယ်ရေတည်လေ ကိုယ်ရေချစ်လေ ကိုယ်ရေလိုချင် ရေချစ်ထက်တိုး၍ ကိုယ်တော်အချစ်သည် ရေချစ်တတ်သော ရေကျွန်တော်အချစ်သည် ရေချစ်တတ်သော ရေကျွန်တော်လိုအပ်သည် ကိုယ်ရေတည်လေ ကိုယ်ရေချစ်လေ ကိုယ်ရေလိုချင် Teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi G'uiˬsha awˬ lawn shiˍ laˇ ve, teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi G'uiˬsha htaꞈ haꞈ la ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui k'a chiˇ mvuh ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. K'awꞈ caˉ leh ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve chiˇ mvuh miˬ k'oˆ ve liꞈ hkawˇ htaꞈ k'awꞈ caˉ leh chiˇ mvuh tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo haˍ ve g'awˇ ve beˬ ve lawˇ ve awˬ ceuˬ hk'aˬ hk'e ve teˇ ceuˬ g'a hpuˇ htawˇ, G'uiˬsha hpanˍ ceˬ taˍ ve awˬ hk'aw ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ htaꞈ pa taw leh, G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ chiˇ mvuh tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve, G'uiˬsha geh lo ve awˬ bon awˬ shinˉ htaꞈ ngaˬ k'awꞈ caˉ leh lawˬ yuˬ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. မပြေလည်သော နေ့များလည်း ရှိမှာပါ။ အလိုတော်ကို ဝန်ခံရင်းနဲ့ ချီးမွမ်းလိုက်ပါ။ ကိုယ်တော် ဖန်ဆင်းသော အရာရာတိုင်းရဲ့ ဆုံးဆုံးတာ ကြွယ်ဝသော ကျွန်တော် နီးစပ်သော ပြည့်ကပ်လား ယေရှုဖျား အသွေးကြောင့် မွန်ပွင့်သော ဖြူစင်စေခဲ့ပြီး ထာဝရအတွက် စိတ်ချခြင်း ယုံကြည်သူ အပြစ်လွတ်ခဲ့ပြီ။ ချီးမွမ်းမည် အရာရာတိုင်းအတွက် ကျေးဇူးတော်ကို ချီးမွမ်းမည် ခံစားရတဲ့အချိန်တိုင်း သာယာသော မျက်နှာသို့ ကိုယ်တော် လမ်းပြပို့ဆောင်ခဲ့ ကျေးဇူးတော်ကို ချီးမွမ်းလို့ မကုန်နိုင်ပါ။ နီးစပ်သော ပြည့်ကပ်လား ယေရှုဖျား အသွေးကြောင့် မွန်ပွင့်သော ဖြူစင်စေခဲ့ပြီး ထာဝရအတွက် စိတ်ချခြင်း ယုံကြည်သူ အပြစ်လွတ်ခဲ့ပြီ။ ချီးမွမ်းမည် အရာရာတိုင်းအတွက် ကျေးဇူးတော်ကို ချီးမွမ်းမည် ခံစားရတဲ့အချိန်တိုင်း သာယာသော မျက်နှာသို့ ကိုယ်တော် လမ်းပြပို့ဆောင်ခဲ့ ကျေးဇူးတော်ကို ချီးမွမ်းလို့ မကုန်နိုင်ပါ။ ချီးမွမ်းမည် အရာရာတိုင်းအတွက် ကျေးဇူးတော်ကို ချီးမွမ်းမည် အရာရာတိုင်း သာယာသော မျက်နှာသို့ ကိုယ်တော် လမ်းပြပို့ဆောင်ခဲ့ ကျေးဇူးတော်ကို ချီးမွမ်းလို့ မကုန်နိုင်ပါ။ သာယာသော မျက်နှာသို့ ကိုယ်တော် လမ်းပြပို့ဆောင်ခဲ့ ကျေးဇူးတော်ကို ချီးမွမ်းလို့ မကုန်နိုင်ပါ။ Miˬguiˬ hk'oˆ lo a shaꞈ g'a teꞈ ve G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh leh maˇ peuˬ teˇ hk'a gaˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ ve awˬ pon G'uiˬsha bon htaꞈ k'awꞈ caˉ leh chiˇ mvuh sheˍ. Ngaˬ hui chi teˇ hkui nyiˇ tawn teˇ tawn hpehꞈ ve bon lawˬ k'oˆ peuˬ ve awˬ taw htaꞈ te k'ai g'a tuˬ awˬ pon, yaˇ nehˬ mawˇ htuꞈ leh Yeˍsuˆ maˍ laˇ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ lawˬ tuˬ awˬ pon teˇ geh g'aw veuˬ. 2 Tiˆmoˉseˍ liꞈ ka naˆ ve 1 ka naˆ 7. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ kawˆ puiˉ ve nyi ma peꞈ laˇ ve maˇ heˆ. Kanˇ paˆ cawˬ ve nyi ma, haꞈ pehnˇ ve nyi ma leh, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ g'a puiˉ ve nyi ma yawˇ ngaˬ hui htaꞈ peꞈ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve kanˇ awˬ pon, taˍ zuhꞈ taˍ joˇ chehˇ yaˇ nehˬ hui, nawˬ ceuˬ nawˬ puiˉ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yuˬ tawˆ leh, G'uiˬsha ve kanˇ awˬ pon yuˬ yehˇ loˬ. Kawˆ puiˉ ve nyi ma htaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ ve maˇ heˆ. Kanˇ paˆ leh haꞈ pehnˇ ve, a shu yawˇ k'awꞈ g'a puiˉ ve, G'uiˬsha piˇ laˇ taˍ ve, Yeˍsuˆ bon shaˉ hkiˆ hkanˍ tuˬ, haꞈ haˉ ve hk'aw teˇ geh co caˇ te a yoˬ. G'uiˬsha ve kanˇ awˬ hk'aw yaꞈ taw tuˬ ve maˇ loˍ. Dawˇ haˍ dawˇ G'uiˬsha piˇ laˇ taˍ ve, Yeˍsuˆ bon shaˉ hkiˆ hkanˍ tuˬ, haˆ haˆ ve hk'aw teˇ geh co caˇ te a yoˬ. Haˆ haˆ ve hk'aw teˇ geh co caˇ veuˬ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve ngaˬ ve Awˬ pa-oˬ, nawˬ ve awˬ meh htaꞈ yawˇ yaˇ te piˇ lawˬ. Nawˬ ve mvuhˇmiˬ gaˬ la piˇ-oˆ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo nawˬ ve a loˍ piˇ ve hk'e, miˬguiˬ hk'oˆ htaꞈ htawˇ piˇ la piˇ-oˆ. Yaꞈ nyi loˍ ve caˇ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ peꞈ laˇ. Shu ngaˬ hui htaꞈ te yaꞈ laˇ ve venˇbaˆ htaꞈ ngaˬ hui hpehˇ k'ai peuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ htawˇ hpehˇ k'ai laˇ-oˆ. Venˇbaˆ beˬ ve awˬ hk'aˇ suh ngaˬ hui htaꞈ taˇ k'ai piˇ. Yaꞈ hk'aˇ, haiˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, mvuhˇmiˬ kanˇ paˆ leh awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a peu-eˬ co co taiˍ taiˍ nawˬ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Awˬ moˍ liꞈ hkawˇ k'a ve nawˉ hpaˇ bon taˍ yaˇ. Chi tawˇ hkawˇ ve KIBA g'uˇ ve ehˉ teˇ hpaˍ. Shiˍ tawˇ hkawˇ teˇ hk'awꞈ paw biˇ ve chiˇ mvuh leh teˇ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh awˬ lawn k'o, yawˇ daꞈ jaˇ leh yawˇ ha pehˇ ve teˇ ceuˬ co co yeˬ chehˇ tuˬ yoˬ. Shiˍ tawˇ hkawˇ loˍ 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 k'o, g'a tuˬ caˇ loˍ caˇ k'o, mawˬ tuˬ yehˬ miˉ htaꞈ htawˇ loˍ htawˇ k'o, hpaw laˇ tuˬ ve maˬ htehꞈ kaˇ naˇ ve suhˍ kaˇ naˇ suhˍ. Awˬ hk'aw lo ngaˬ chiˇ nyi chehˇ ve, ngaˬ htaꞈ ga laˇ shehˍ hpaˇ hk'aˬ lo tawˆ laˇ tuˬ leh, ngaˬ htaꞈ ga laˇ shehˍ hpaˇ miˬguiˬ leh mvuhˇ naw hpa htaꞈ te hpanˍ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ. 121 pawˆ piˇ ve chiˇ mvuh liꞈ awˬ tawˇ ehˉ 1 leh 2. Liꞈ hpu bon hk'awꞈ daꞈ ve caˬ htawˇ bon. Hello, ngaˬ hui Liꞈ hpu, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu teˇ taw g'aw hk'awꞈ daꞈ tuˬ ve k'aˇ ve naˍ baꞈ awˬ jaˇ hpawˇ lo cawˬ ve 419, 419, awˬ lawn lonˉ hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ la ve. Ngaˬ hui yonˍ ve awˬ hk'aw lo hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ la peuˬ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ k'awꞈ cawˇ daꞈ hui daꞈ ve yoˬ. Chi hk'oˆ kaꞈ, tuꞈ ve hkanˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a hkanˍ ve teˇ yanˇ, ha lehˬ chiˇ mvuh chehˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, tuꞈ ve hkanˍ ve htaꞈ pa taw ngaˬ hui yeunˇ hkanˍ puiˉ la ve yoˬ. Pa taw ngaˬ hui dawˇ law puiˉ la ve htaꞈ shiˍ ve yoˬ. Dawˇ law puiˉ ve htaꞈ pa taw g'a yaꞈ taw tuˬ ve maˇ heˆ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui htaꞈ peꞈ laˇ peuˬ ve daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu lehˬ, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ ngeuˍ keu laˇ peuˬ. Ngaˬ hui g'aˇ nuˇ jaˇ ve teˇ yanˇ, awˬ yanˇ cawˇ ve awˬ hk'aw lo chaw haiˬ hui awˬ pon Hkriꞈ hkanˍ suh ve yoˬ. Hteˇ ve cawˇ ve chaw awˬ pon hkanˍ suh tuˬ ve chaw ca haˍ jaˇ ve yoˬ. Teˇ pawˆ pawˆ chaw daꞈ awˬ pon hkanˍ suh haˆ ve chaw teˇ g'aˇ g'aˇ cawˬ tuˬ yoˬ hehˉ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon hkanˍ suh leh, G'uiˬsha yawˇ ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ ma haꞈ ve hk'a tawˍ lehˆ maw laˇ ve yoˬ. Hkriꞈ ve awˬ suhˍ htaꞈ pa taw, chi beuꞈ ngaˬ hui hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ la peuˬ. Hk'e te leh, yawˇ htaꞈ pa taw G'uiˬsha nyi ma zuhˆ ve htaꞈ chi aꞈ kehˉ leuˉ leh ngaˬ hui g'a ponˬ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ pa taw G'uiˬsha htaꞈ ha lehˬ chiˇ mvuh chehˇ ve yoˬ. Yawˇ htaꞈ pa taw ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ k'awꞈ cawˇ daꞈ hui daꞈ la peuˬ. Pon taˇ shaw ve chaw chehˇ taˇ shaw loꞈ k'a ve Neˍhaˍmiˆ. Mvuhˇ naw miˬguiˬ htaꞈ nyi peuˬ ve teˇ yanˇ, nyi sha leh daꞈ jaˇ le. G'uiˬsha pa taˍ ve yawˇ ve laꞈ meuˇ chi hk'aˬ ma a tuˬ jaˇ ve le. Nawˬ lo nawˬ sheˍ awˬ ve hu daꞈ jaˇ. Iˉsaˍreˍlaˆ meuˇ chi hk'aˬ ma a tuˬ jaˇ ve le. Nawˬ lawˬ nawˬ sheˍ awˬ venˇ hpu daꞈ jaˇ. Faˆ ehˉ ngaˆ ehˉ kuˬ hkawˇ na sha jaˇ. Suh ve baˬ ve awˬ shaˉ hawˉ daꞈ jaˇ. Baˬ jiˇ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha bon shiˍ uiˍ jaˇ. Meuˇ kuiˬ shawˉ lawˬ g'awˬ nyi leh maˇ peuˬ hk'e, mvuhˇ nyi ha pa awˬ g'euˆ yawˇ piˇ laˇ ve, co co taiˍ taiˍ awˬ meꞈ awˬ hponˇ uiˍ jaˇ. Nyi sha jaˇ. Nawˬ lawˬ nawˬ sheˍ awˬ venˇ hpu daꞈ jaˇ. Faˆ ehˉ ngaˆ ehˉ kuˬ hkawˇ na sha jaˇ. Suh ve baˬ ve awˬ shaˉ hawˉ daꞈ jaˇ. Baˬ jiˇ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha bon shiˍ uiˍ jaˇ. Meuˇ kuiˬ shawˉ lawˬ g'awˬ nyi leh maˇ peuˬ hk'e, mvuhˇ nyi ha pa awˬ g'euˆ yawˇ piˇ laˇ ve, co co taiˍ taiˍ awˬ meꞈ awˬ hponˇ uiˍ jaˇ. Nyi sha jaˇ. Nyi sha jaˇ. Ngaˬ hui shu hpoˆ taˍ ve taˇ tuˬ shaˍ shaˍ k'awꞈ caˇ piˇ shaˍ. Awˬ bon awˬ shinˉ teˇ ceuˬ le le piˇ laˇ laꞈ shehˍ hpaˇ ngaˬ hui ve nawˬ pa shaw, nawˬ hui bon uiˍ jaˇ maˇ jaˇ ve htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naˆ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ htaꞈ taˍ leh teˇ taw peuˬ teˇ taw peuˬ lonˉ k'awꞈ peuˬ ve htaꞈ nawˬ hui sheh peuˬ laˇ ve hk'a shuˍ, yaꞈ hpaˇ teˇ pawˆ ngaˬ hui yaˇ nehˬ cuˇ caˇ ve awˬ moˍ bon lonˉ k'awꞈ peuˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ k'awꞈ miˇ ciˇ laˇ ve awˬ pon leh, bon lonˉ k'awꞈ peuˬ tuˬ awˬ pa hk'aw yaˇ teˇ pawˆ k'awꞈ piˇ laˇ ve awˬ pon htawˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Awˬ lawn peuˬ nawˬ htaꞈ maˇ kuiˬ ve chaꞈ chiˇ ve g'aˇ g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ jawˇmawˇ G'uiˬsha k'aˉ ve hk'aw venˇbaˆ hpehˇ laˇ sheˍ. Yaꞈ hpaˇ nawˬ ve k'aw jaw mehˆ g'uˇ suhˍ lo gaˬ la taˍ ve ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ lehˬ, a hk'e le laˬ ve maˇ heˆ leh, nawˬ naꞈ piˇ taˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ nawˇ leh taˇ tuˬ ehˉ teˇ hpaˍ a shu nyi ma hk'aw dawˇ cheˆ taˍ ve hk'a shuˍ, yuˬ laˬ taˍ ve awˬ hk'aw lo nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ shawˍ hpoˆ taˍ ve yoˬ. Taˇ tuˬ chi htaꞈ nawˬ daꞈ kehˬ tcuh laˇ leh nawˬ ve mvuhˇmiˬ loˍ kuiˬ teˇ kaꞈ yuˬ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui geh lo cawˬ ve awˬ to nyi ma cuˇ yiˍ maˍ yiˍ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a peu-eˬ htawˇ kaꞈ, nawˬ ve mvuhˇmiˬ loˍ kuiˬ teˇ kaꞈ lo awˬ pon yuˬ laˇ tuˬ awˬ pon, teˇ g'aˇ teˇ ve Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ meh htaꞈ cuˇ ve hk'aw lo Pa G'uiˬsha shaw k'aw caˇ leh bon lawˬ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Peuˬ kaˇ ve KMBM bawˬ daꞈ ve hawˉ hk'aˆ paˍ yaˇ. Aˍbraˍhanˍ nehˬ Iˉsaˍ Yaˍkoˆ Hpaˍ yaˇ, ngaˬ chehˇ maˇ shiˍ leh ngaˬ Hpaˍ yaˇ. Aˍbraˍhanˍ naˆ htaˇ leh ka tiꞈ dawˬ myaˇ, ngaˬ chehˇ maˇ tiꞈ zuhꞈ ziˍ leh Hpaˍ yaˇ. ဘိုးဘေးများ ယုံကြည်တဲ့အတိုင်း ဘုရားသခင် မူတည်ပြုသလိုပဲ ထိုအံ့ဖွယ်များ ငါ့အပေါ် စီစဉ်နေ။ ကောင်းကင်က ကြယ်များလိုပဲ ရေတွက်လို့ မကုန်နိုင်တဲ့ ကောင်းချီးများစွာ သဲလုံးများလိုပဲ လူမျိုးကြီးရဲ့ ဖခင် ဖြစ်စေတယ်။ မြင်သမျှ မြေများကို အပိုင်ပေးတဲ့ ငါရဲ့ဘုရား၊ သားစဉ်မြေးဆက် ကောင်းချီးပေးတဲ့ဘုရား။ အာဗြဟံနဲ့ အိဇက်၊ ယာကုပ်ဘုရား၊ ငါ့ထဲမှာရှိတဲ့ ငါ့ဘုရား။ အို အာဗြဟံ လိုက်ထားတဲ့ ကတိတော်များ၊ အို ငါ့အထဲမှာ ပြည့်စုံစေတဲ့ဘုရား။ ဘိုးဘေးများ ယုံကြည်တဲ့အတိုင်း ဘုရားသခင် မူတည်ပြုသလိုပဲ ထိုအံ့ဖွယ်များ ငါ့ပေါ် စီစဉ်နေ။ ကောင်းကင်က ကြယ်များလိုပဲ ရေတွက်လို့ မကုန်နိုင်တဲ့ ကောင်းချီးများစွာ သဲလုံးများလိုပဲ လူမျိုးကြီးရဲ့ ဖခင် ဖြစ်စေတယ်။ မြင်သမျှ မြေများကို အပိုင်ပေးတဲ့ ငါရဲ့ဘုရား၊ သားစဉ်မြေးဆက် ကောင်းချီးပေးတဲ့ဘုရား။ တိုင်းနိုင်ငံ အုပ်စိုးမယ့် မျိုးဆက်များ၊ မြင်သမျှ မြေများ အပိုင်သိမ်းမယ့်သူများ၊ တိုင်းနိုင်ငံ အုပ်စိုးမယ့် မျိုးဆက်များ၊ မြင်သမျှ မြေများ အပိုင်သိမ်းဖို့ ပြင်ထား။ ကောင်းကင်က ကြယ်များလိုပဲ ရေတွက်လို့ မကုန်နိုင်တဲ့ ကောင်းချီးများစွာ သဲလုံးများလိုပဲ လူမျိုးကြီးရဲ့ ဖခင် ဖြစ်စေတယ်။ မြင်သမျှ မြေများကို အပိုင်ပေးတဲ့ ငါရဲ့ဘုရား၊ သားစဉ်မြေးဆက် ကောင်းချီးပေးတဲ့ဘုရား။ ကောင်းကင်က ကြယ်များလိုပဲ ရေတွက်လို့ မကုန်နိုင်တဲ့ ကောင်းချီးများစွာ သဲလုံးများလိုပဲ လူမျိုးကြီးရဲ့ ဖခင် ဖြစ်စေတယ်။ မြင်သမျှ မြေများကို အပိုင်ပေးတဲ့ ငါရဲ့ဘုရား၊ သားစဉ်မြေးဆက် ကောင်းချီးပေးတဲ့ဘုရား။ A poˍ hk'a ve na lawˉ poˍ. ဟိုးရှေးရှေးတုန်းက အော်ရိုရာဆိုတဲ့ တိုင်းပြည်ကြီးမှာ ဉာဏ်ပညာထက်မြက်ပြီးတော့ တရားမျှတမှုရှိတဲ့ ဘုရင်ကြီးတစ်ပါး အုပ်ချုပ်တဲ့။ တစ်ရက်ကျတော့ သူ့တိုင်းပြည်ကို လှည့်လည်သွားလာရင်းနဲ့ တောင်ခြေမှာရှိတဲ့ ရွာလေးတစ်ရွာကို ရောက်ရှိသွားတယ်။ အဲ့ဒီတောင်မှာ အဘိုးအိုတစ်ယောက်က နေထိုင်တယ်။ အဲ့ဒီအဘိုးကြီးက ကျောက်တုံးတွေကို နေ့တိုင်း ထုလုပ်နေပေမဲ့ သူက ဘာကို ထုလုပ်နေတာလဲ၊ ဘယ်လိုပုံစံမျိုး အချိုးအစားကို ထုလုပ်နေတာလဲဆိုတာကို တစ်ယောက်မှ မသိရဘူးတဲ့။ အဲ့ဒါနဲ့ ဘုရင်ကြီးက အဲ့နားမှာ ရောက်သွားပြီးတော့ အဲ့အဘိုးကြီးကို မေးလိုက်တယ်။ အဘိုး၊ ဘာကို ထုလုပ်နေတာလဲ၊ ဘယ်လိုပုံစံမျိုးကို ထုလုပ်နေတာလဲလို့ ပြောတဲ့အချိန်မှာ အဘိုးကြီးကကျတော့ ငါ မထုလုပ်ဖူးသေးတဲ့ ရုပ်ထုတွေကို ထုတ်လုပ်နေတာလို့ ပြောလိုက်တယ်တဲ့။ အဲ့ဒါနဲ့ ဘုရင်ကြီးက နားမလည်တော့ဘဲနဲ့ ဆက်ပြီးတော့လည်း မမေးတော့ဘူး။ သူက လက်လည်ရင်းနဲ့ သူ့တိုင်းပြည်ကို ပြန်သွားတယ်။ နောက်တစ်နှစ်တိတိ ကြာတဲ့အချိန်မှာ ထပ်ပြီးတော့ ရောက်ရှိလာခဲ့တယ်။ ရောက်ရှိလာတဲ့အချိန်မှာ အဲ့ဒီအဘိုးကြီးက အဲ့ဒီကျောက်တုံးကို ပုံမှန်ပဲ ထုလုပ်နေဆဲဖြစ်တယ်။ ဒါပေမဲ့ သူ့ရဲ့ရုပ်ထုက ဘာလို့ပုံစံမျိုး နည်းနည်းလေးမှတောင် မထွက်လာသေးဘူးတဲ့။ အဲ့နဲ့ ဘုရင်ကြီးက သူ့ကို ထပ်ပြီးတော့ မေးလိုက်တယ်။ အဘိုး၊ ဘာလို့ မပြီးနိုင်ရတာလဲ။ တစ်နှစ်တောင်ရှိပြီကို၊ အဘိုးရဲ့ရုပ်ထုက ဘာလို့ မပြီးနိုင်ရတာလဲလို့ ပြောလိုက်တယ်တဲ့။ အဲ့နဲ့ အဘိုးကြီးက အေးအေးဆေးဆေးလေး ပြုံးပြီးတော့ သူ့ရဲ့ရုပ်ထုကို ပွတ်သပ်ရင်းနဲ့ ပြောလိုက်တယ်တဲ့။ ငါသာ အလျင်လိုလိုက်ရင် ဒီရုပ်ထုကြီးက ကွဲသွားမှာပေါ့။ ရှေးရှေးမှ အနုပညာလက်ရာ ပိုမြောက်မှာ မဟုတ်ဘူးလားလို့ ပြောလိုက်ပါတယ်တဲ့။ အဲ့ချိန်မှာ ဘုရင်ကြီးကလည်း ထပ်ပြီးတော့ မမေးတော့ဘူးတဲ့။ နောက် 5 နှစ်တိတိ ကြာတဲ့အချိန်မှာ သူက ထပ်ပြီးတော့ ရောက်ရှိလာပြန်တယ်။ ရောက်ရှိလာပြီးတော့ အဲ့ချိန်မှာကျတော့ အဘိုးကြီးက မရှိတော့ဘူး၊ သေသွားပြီတဲ့၊ ကွယ်လွန်သွားပြီ။ အဲ့ကြောင့်မို့ ရွာသူရွာသားတွေက သူ့ရဲ့ အလုပ်ရုံကို သန့်ရှင်းလုပ်ရင်းနဲ့ အဝတ်ဖြူကြီးနဲ့ အုပ်ထားတဲ့ ရုပ်ထုကြီးတစ်ခုကို တွေ့လိုက်ရတယ်။ အဲ့ရုပ်ထုကြီးကို အုပ်ထားတဲ့ အဝတ်ဖြူကို ဖယ်လိုက်တဲ့အချိန်မှာ အလွန်အံ့ဩစရာကောင်းပြီးတော့ လက်ရာမြောက်ပြီးတော့ တင်သက်လှပလွန်းတဲ့ ရုပ်ထုတစ်ခုကို တွေ့လိုက်ရတယ်။ အဲ့ရုပ်ထုရဲ့ ခြေရင်းမှာ စာတစ်ကြောင်း ထွင်းထုထားတာကိုလည်း သူတို့တွေ တွေ့ရှိလိုက်ရပါတယ်။ အဲ့ဒီစာကကျတော့ အဘိုးအိုကြီး ထားခဲ့တာပဲ ဖြစ်ပါတယ်။ ဒီရုပ်ထုကို ငါထုလုပ်ခဲ့တာ မဟုတ်ဘူး။ မလိုအပ်တဲ့ အပိုင်းအစတွေကို ငါဖယ်ရှားလိုက်ရုံပဲ လုပ်ခဲ့တာလို့ ပြောလိုက်တယ်တဲ့။ အဲ့နဲ့ ဘုရင်ကြီးက အဲ့စာကို ဖတ်လိုက်တဲ့အချိန်မှာ ငြိမ်သက်သွားပြီးတော့ စဉ်းစားစဉ်းစားရင်းနဲ့ သူ့ရဲ့တိုင်းပြည် နန်းတော်ထဲကို ပြန်သွားပါတယ်။ နန်းတော်မှာ ပြန်ရောက်တဲ့အချိန်မှာ သူ့ရဲ့မှူးမတ်တွေ၊ သူ့ရဲ့အမတ်ကြီးတွေကို ခေါ်ပြီးတော့ ပြောတယ်တဲ့။ လူတစ်ယောက်ကိုတဲ့ ကောင်းဖို့အတွက်ဆိုရင် အသစ်အသစ်တွေ တည်ဆောက်ရတာ မဟုတ်ဘူးတဲ့။ သူတို့မှာရှိတဲ့ မာနတွေ၊ မနာလိုမှုတွေ၊ လောဘတွေ၊ မုန်းတီးမှုတွေကို တစ်ခုတစ်ခု ဖယ်ရှားပေးရတာပဲလို့ ဆုံးမတယ်တဲ့။ အဲ့ဒီလိုပါပဲ၊ အဘိုးအိုကလည်း ကျောက်တုံးကို သူက ထုလုပ်ခဲ့တာ မဟုတ်ဘဲနဲ့ မလိုအပ်တဲ့ အပိုင်းအစတွေကို သူက ဖယ်ရှားခဲ့တာလို့ ပြောလိုက်ပါတယ်တဲ့။ လူတွေလည်း အဲ့လိုပဲဆိုပြီးတော့ သူ့ရဲ့ မှူးမတ်တွေကို ဆုံးမတယ်ပေါ့နော်။ ပြီးတော့ သူက သူ့ရဲ့တိုင်းပြည်မှာ အဲ့ဒီနေ့ကနေစပြီးတော့ ဥပဒေအသစ်တစ်ခုကို ပြဋ္ဌာန်းခဲ့တယ်။ အဲ့ဒီဥပဒေကကျတော့ တိုင်းသူပြည်သားတွေ အမှားတစ်ခုခုလုပ်ပြီဆိုရင်၊ ပထမဆုံး အမှားတစ်ခုလုပ်ပြီဆိုရင် အဲ့ဒီအမှားကို ချက်ချင်း ပြစ်ဒဏ်မပေးဘဲနဲ့ ပြန်လည်ပြင်ဆင်ခွင့် အခွင့်အရေးတစ်ခုကို ပေးခဲ့တဲ့ ဥပဒေတစ်ခုကို ပြဋ္ဌာန်းပေးခဲ့တယ်တဲ့။ အဲ့နေ့ကနေစပြီးတော့ အော်ရိုရာတိုင်းပြည်ကြီးကကျတော့ အင်အားကြီးတဲ့ နိုင်ငံတစ်ခုပဲ မဟုတ်ဘဲနဲ့ လူတော်လူကောင်းတွေ ပေါများတဲ့ နိုင်ငံတစ်ခုအဖြစ်နဲ့ သမိုင်းမှာ ထင်ကျန်ရစ်ခဲ့ပါတယ်။ K'a ve laˬ hkiˬ laˇ. သခင်ဘုန်းလို့ အမည်ရပါတယ်။ Awˬ lawn peuˬ, a shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ ve G'uiˬsha ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi hk'a gaˬ hk'aˬ ma haˍ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hpehꞈ htawˇ, G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ hawˉ lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ a shaꞈ g'a teꞈ ve, G'uiˬsha htaꞈ k'a muiˬ chiˇ mvuh tuˬ a hkaw-anˬ g'a ve geh teˇ geh, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo teˇ shiˉ le le laˬ ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ henˇ yuˬ ve a shaꞈ g'a teꞈ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ g'a te hpehꞈ ve lehˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon tehꞈ tehꞈ yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, daꞈ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo yaꞈ paˇ teˇ pawˆ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, liꞈ hpu teˇ tawn htaꞈ awˉ lawˉ peuˬ g'aw gaˇ ve yoˬ. Tawˇ naˉ ve liꞈ ka naˉ ve 4, ka naˉ ehˉ 23. Tawˇ naˉ ve liꞈ ka naˉ ve 4, ka naˉ ehˉ 23 hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ hk'aˬ hk'e dawˇ ve htaꞈ shaˍ tiꞈ te-oˬ. Nawˬ a shaꞈ teꞈ ve lehˬ, nawˬ ve dawˇ hk'aˇ htaꞈ cawˬ ve yoˬ. Maˍ ve liꞈ hpu awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, တောသားကျမ်း အခန်းကြီး 4 အငယ် 23၊ နှလုံးသည် အသက်၏အခြေအမြစ် ဖြစ်သောကြောင့်၊ သင်၏နှလုံးကို အထူးသဖြင့် စောင့်ရှောက်လော့။ Laˇ huˍ ve liꞈ hpu hk'aw tiˉ k'o, nawˬ a shaꞈ teꞈ ve lehˬ, nawˬ ve dawˇ hk'aˇ htaꞈ cawˬ ve yoˬ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Hk'e k'o, Maˍ ve liꞈ hpu awˬ hk'aw lo k'o, nyi ma shiˍ lehˬ a yeˇ uiˍ jaˇ ve htaꞈ pa taw, nawˬ ve nyi ma shiˍ htaꞈ haꞈ shaˉ taˍ loˬ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Hk'e k'o, ngaˬ hui dawˇ chehˇ ve, yaw chehˇ ve, te chehˇ ve, taˇ heꞈ teˇ hpaˍ tawˆ la kuiˬ awˬ ti chi awˬ hk'e leh, ngaˬ hui ve nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ lo a shaꞈ teꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui awˬ hpfuhˇ teh jaˇ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui sheˉ lai jaˇ ve awˬ ceuˬ kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Shu htaꞈ maˇ maˍ piˇ haˉ haˉ te leh, htiꞈ faˉ taˍ ve awˬ ceuˬ kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ tehꞈ ngaˬ hui shawˍ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui lehˬ hk'a lehꞈ haꞈ shaˉ ve yoˬ. Chaw hk'awˇ hk'awˇ yuˬ maˇ g'a tuˬ awˬ pon, ta k'oˍ awˬ hk'aw lo shawˇ hoˆ tiˍ taˍ leh, shawˇ keu taˍ ve awˬ hk'aw lo hk'a lehꞈ haꞈ shaˉ ve yoˬ. Hk'e k'o, daꞈ jaˇ ve awˬ ti, daꞈ jaˇ ve chehˇ kuiˬ tehꞈ ngaˬ hui shawˍ taˍ ve awˬ ti teˇ kaˬ le lo kaꞈ ngaˬ hui nyi a nyi shawˇ hk'a lehꞈ keu taˍ ve yoˬ. Maˇ heˆ k'o hko hk'a lehꞈ keu taˍ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve a, ngaˬ hui awˬ hpfuhˇ teh ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui lehˬ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ ve yoˬ. Hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ tuˬ awˬ pon htawˇ, ngaˬ hui ve dawˇ hk'aˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve yoˬ. Chi ve lehˬ, ngaˬ hui awˬ hpfuhˇ teh ve awˬ ceuˬ htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ ve awˬ heˆ taˇ heˆ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ maˇ haꞈ shaˉ leh maˇ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ chehˇ lawˬ. Awˬ ceuˬ oˇ ve lehˬ, aˬ htoꞈ ma ve le. Ngaˬ hui awˬ hpfuhˇ teh jaˇ tehꞈ k'oˆ taˍ ve awˬ ceuˬ aꞈ kehˉ a yeˇ uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve lehˬ, ngaˬ hui ve nyi ma shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, yaꞈ puiˉ haˉ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai tuˬ ve awˬ lawn lonˉ htawˇ, nawˬ ve nyi ma shiˍ htaꞈ haꞈ shaˉ loˬ k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ teh taˍ ve awˬ hk'aw lo teˇ geh k'awꞈ dawˇ nawˇ daꞈ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo hkanˍ caˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, hk'e k'o, ngaˬ hui dawˇ cawˇ leh leuˆ yuˬ-a ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui te chehˇ ve taˇ heꞈ teˇ hpaˍ, hk'a peu-eˬ chi awˬ nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo laˬ ve yoˬ. Chi pa taw, ngaˬ hui ve nyi ma shiˍ htaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te leh haꞈ shaˉ tuˬ le. Tawˇ naˉ ve awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, nawˬ hk'aˬ hk'e te ve htaꞈ shaˍ tiꞈ te-o k'oˆ ve yoˬ. Aˬ ma pa taw heh yawˇ hk'e k'oˆ le, nawˬ a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'e leh nawˬ ve dawˇ hk'aˇ htaꞈ cawˬ ve. Chi pa taw, ngaˬ hui ve nyi ma shiˍ, ngaˬ hui ve dawˇ hk'aˇ, ngaˬ hui ve taˇ heꞈ teˇ hpaˍ daꞈ la kehˬ la tuˬ awˬ pon ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma te tuˬ le. Awˉ lawˉ peu teˇ law, ngaˬ hui ve nyi ma shiˍ lehˬ, a shaꞈ teꞈ tuˬ ve awˬ tcuhˆ peuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw, nyi ma shiˍ lehˬ a shaꞈ teꞈ hpehꞈ tuˬ ve awˬ tcuhˆ peuˬ tehꞈ k'oˆ ve le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ဆေးပညာ shuˉ daꞈ-oˬ nyi k'o, ngaˬ hui ve nyi ma shiˍ, chaw teˇ g'aˇ nyi ma shiˍ maˇ cawˬ k'o shaˉ g'awˬ maˇ g'a, a shaꞈ teꞈ maˇ g'a. Nyi ma shiˍ maˇ cawˬ k'o a shaꞈ teꞈ maˇ g'a. Hk'e k'o, chi ve awˬ ဆေးပညာ shuˉ daꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo maˍ laˇ taˍ ve nyi ma shiˍ k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ, daꞈ ve kehˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ te tuˬ awˬ pon maˍ laˇ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ ve te liˇ te hk'aˇ taˇ heꞈ teˇ hpaˍ maˇ daꞈ laˇ ve k'o, yawˇ ve nyi ma kaꞈ maˇ daꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, te liˇ te hk'aˇ leh dawˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ, taˇ heꞈ teˇ hpaˍ daꞈ ve chi awˬ hk'e leh awˬ tcuhˆ peuˬ la kuiˬ chi awˬ nyi ma shiˍ htaꞈ ceh tiˉ caˉ daꞈ taˍ ve lawˬ. Iˉ kaˆ naˍ bawˍ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve iˉ kaˆ maˇ daꞈ kehˬ k'o, iˉ kaˆ naˍ bawˍ hk'aw lo cawˬ taˍ ve iˉ kaˆ oˇ ve htaꞈ hk'o dawˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon awˬ tawꞈ ma hpehꞈ piˇ lawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, iˉ kaˆ naˍ bawˍ awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve iˉ kaˆ daꞈ kehˬ ve k'o, iˉ kaˆ oˇ ve htaꞈ dawˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon daꞈ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ g'a tuˬ yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui ve nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo htawˇ, maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ doˆ keu htiˆ keu taˍ leh, nyi bawˬ daꞈ ve, hkawehˉ daꞈ ve, caˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, nyi ma hk'aw ceh tiˉ ngaˬ hui maˇ doˆ taˍ awˬ htaꞈ hpawˇ lo hpeuꞈ tawˆ la ve yoˬ. Hk'e k'o, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 6 ka naˉ 45 awˬ hk'aw lo htawˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ taˍ ve tawˇ hkawˇ cawˬ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma k'oˆ taˍ le. Daꞈ ve chaw lehˬ, a shu yawˇ nyi ma hk'aw daꞈ ve awˬ ceuˬ doˆ taˍ kuiˬ lo daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yuˬ tawˆ la ve yoˬ. Haiˬ ve chaw lehˬ, a shu yawˇ haiˬ ve awˬ ceuˬ doˆ taˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo haiˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yuˬ tawˆ la ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, nyi ma awˬ hk'aw lo hk'a biˇ cawˬ ve hk'e yawˇ ve mawꞈ k'aw yaw tawˆ la ve yoˬ tehꞈ k'oˆ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve nyi ma taˍ hk'aˇ, te hk'aˇ dawˇ hk'aˇ chi a yeˇ uiˍ jaˇ lawˬ. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve nyi ma taˍ hk'aˇ, te hk'aˇ dawˇ hk'aˇ maˇ daꞈ kehˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ nyi awˬ haˉ awˬ pon dawˇ haˍ tuˬ cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ awˬ chawˇ awˬ paˆ meuꞈ daꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon htawˇ, ngaˬ hui htaꞈ nyi ve awˬ hk'aw lo dawˇ haˍ tuˬ cawˬ la ve yoˬ. Shu chawˇ shu paˆ maˇ meuꞈ gaˇ la ve awˬ htaiˍ hk'a gaˬ gaˬ puiˉ ve lehˬ, awˉ lawˉ peuˬ laˬ kuiˬ lehˬ ngaˬ hui ve nyi ma shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve nyi ma shiˍ htaꞈ ngaˬ hui maˇ gu pa leh, nyi ma hk'aw lo chaꞈ chiˇ ve awˬ ceuˬ ceh tiˉ doˆ taˍ leh a shaꞈ teꞈ ve k'o, ngaˬ hui htaꞈ awˬ chawˇ awˬ paˆ meuꞈ daꞈ laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ, shu awˬ pon haˍ kuiˬ cawˬ la ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, nyi ma shiˍ lehˬ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ve awˬ tcuhˆ peuˬ lonˉ hpehꞈ ve hk'a shuˍ, Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ awˬ pon k'o, ngaˬ hui ve nyi ma shiˍ lehˬ daꞈ kehˬ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ ve chaw teˇ g'aˇ geh lo, chaw teˇ g'aˇ le le geh lo nyi ma shiˍ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ ve nyi ma shiˍ lehˬ, awˬ kaˍ awˬ nu chaw teˇ hpaˍ aꞈ kehˉ g'a peu daꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Nyiˇ law teˇ law awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha lehˬ chaw yaˇ ve nyi ma htaꞈ nyi ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, Liꞈ hpu suhˉ awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ leh Liꞈ hpu shiˍ paˍ Hpaˍriˍsehˇ hui maˇ cawˇ maˇ hawˍ daꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a tawˍ leh g'a mawˬ ve yoˬ. Hpaˍriˍsehˇ hui chi awˬ hk'e leh, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ g'aꞈ yuˬ ve, awˬ htaꞈ hpawˇ lo ve taˇ heꞈ htaꞈ nyi leh g'aꞈ yuˬ ve Hpaˍriˍsehˇ teˇ hpaˍ chi a. Hk'e k'o, yawˇ hui chi a shu mehˆ g'uˇ suhˍ lo daꞈ kehˬ tuˬ te ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve. Hk'e k'o, yawˇ hui teh taˍ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ kaꞈ yawˇ hui g'aꞈ yuˬ g'a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, yawˇ hui geh lo teˇ maˍ loˍ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Oˇ ve lehˬ aˬ htoꞈ ma ve le. Yawˇ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo hpu ve kehˬ ve teˇ ceuˬ cawˬ tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, chaw teˇ g'aˇ ve awˬ htaꞈ hpawˇ ve taˇ heꞈ htaꞈ aꞈ kehˉ nyi ma hk'aw lo ve awˬ ceuˬ htaꞈ nyi ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, Hpaˍriˍsehˇ hui leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ Liꞈ hpu suhˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, hawˍ daꞈ maˇ g'a. Teˇ g'aˇ awˬ htaꞈ hpawˇ ve aꞈ nyi leh soˇ hpehꞈ ve yoˬ, hkaˆ maˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o, teˇ g'aˇ k'o awˬ hk'aw hpawˇ ve aꞈ dawˇ cawˇ ve, teˇ g'aˇ k'o awˬ htaꞈ hpawˇ ve aꞈ dawˇ cawˇ ve htaꞈ pa taw leh, hawˍ daꞈ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ hpehꞈ taˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, G'uiˬsha lehˬ chaw teˇ g'aˇ htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, nyi ma shiˍ htaꞈ nyi ve k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ maˍ laˇ chehˇ taˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˆ ve 21, ka naˆ ehˉ 1 te leh 4 awˬ hk'aw lo htawˇ, a shu ve awˬ lawn htaꞈ g'a mawˬ le k'oˆ hk'e leh, bon yehˬ lonˉ awˬ hk'aw lo hpu taˇ ca taˇ la ve mehˇchawˇma teˇ g'aˇ ve awˬ lawn htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Keu pehꞈ shaˍ nyiˇ maˬ ca keu la ve k'oˆ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ oˇ ve chi hk'e leh teˇ pehꞈ hpfuhˇ ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Hk'e k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi a hpu taˇ ca taˇ la chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ mui nyi taˍ ve yoˬ. Paw sha ve chaw teˇ hpaˍ laiˉ g'aˇ hpu taˇ taˇ ve yoˬ, keu ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, mehˇchawˇma chi teˇ g'aˇ ve taˇ tuˬ htaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi shu aꞈ kehˉ keu maˇ ve k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw teˇ hpaˍ na maˇ g'a. Aˬ htoꞈ ma pa taw na maˇ g'a ve le. Chaw yaˇ nyi mawˬ ve chi awˬ hk'e leh, awˬ meꞈ awˬ hponˇ sheˍ le hkeuˆ gaˇ htaꞈ pa taw leh, maˇ chaweh taˇ ve chaw htawˇ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, mehˇchawˇma chi teˇ g'aˇ chi yawˇ geh lo cawˬ taˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ yuˬ tawˆ leh taˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, G'uiˬsha lehˬ chaw yaˇ ve nyi ma shiˍ htaꞈ dawˇ cawˇ jaˇ ve yoˬ. Nawˬ awˬ hoꞈ awˬ ha hk'aˬ hk'e cawˬ ve a yiˇ maˇ uiˍ. Nawˬ ve nyi ma hk'aw lo hk'aˬ hk'e le ve dawˇ hk'aˇ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo, hk'aˬ hk'e le ve nyi ma taˍ hk'aˇ htaꞈ nawˬ veuꞈ deh leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve le k'oˆ ve htaꞈ G'uiˬsha lehˬ စိတ်ဝင်စား ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Dawˇ cawˇ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ pa taw, G'uiˬsha dawˇ cawˇ ve nyi ma shiˍ, G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve nyi ma shiˍ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo htawˇ cawˬ chehˇ tuˬ awˬ pon, awˬ lawn chi teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo shaˍ tiꞈ piˇ daꞈ ve hk'e le awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. 1 Saˍmo-eˍlaˆ ka naˆ ve 16, ka naˆ ehˉ 7 awˬ hk'aw lo k'awꞈ caˉ leh nyi ve teˇ yanˇ, a shu ve awˬ lawn htaꞈ g'a mawˬ le k'oˆ hk'e leh, tcuh kaˍ paˍ Saˍmo-eˍlaˆ Daˍviˆ ehˉ htaꞈ jawˇmawˇ te tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ ve awˬ lawn htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, tcuh kaˍ paˍ Saˍmo-eˍlaˆ awˬ co-e htaˇ uˉ peunˍ chehˇ ve jawˇmawˇ lonˉ Sawˉluꞈ, jawˇmawˇ lonˉ Sawˉluꞈ chi G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ hehꞈ hkehˉ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ na yuˬ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha lehˬ jawˇmawˇ Sawˉluꞈ ve chehˇ kuiˬ, jawˇmawˇ Sawˉluꞈ ve aˉ yaˇ htaꞈ yuˬ baˬ leh, jawˇmawˇ awˬ suhˉ teˇ g'aˇ k'awꞈ leuˆ tuˬ ve awˬ hk'aˇ gu ve teˇ yanˇ htaˇ, Daˍviˆ htaꞈ leuˆ yuˬ tuˬ awˬ pon Saˍmo-eˍlaˆ htaꞈ Daˍviˆ ve awˬ pa Yeˍsehˇ geh lo k'ai tcuh ve yoˬ. Hk'e k'o, awˬ taw ehˉ hkawꞈ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve awˬ lawn htaꞈ k'awꞈ dawˇ nyi ve k'o, Saˍmo-eˍlaˆ chi awˬ hk'e leh Yeˍsehˇ ve yaˇ paˍ Eˇlaˍbaˆ htaꞈ g'a mawˬ ve. Hk'e pa taw, chaw chi teˇ g'aˇ lehˬ G'uiˬsha leuˆ yuˬ taˍ ve chaw hpehꞈ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha leuˆ yuˬ taˍ ve, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve jawˇmawˇ te g'a tuˬ yoˬ k'oˆ ve awˬ ceuˬ chi Saˍmo-eˍlaˆ ve mehˆ shiˍ hk'aw lo nyi mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha leuˆ yuˬ ve chi Eˇlaˍbaˆ htaꞈ kaꞈ maˇ heˆ. Hk'e k'o, Aˍbiˇnaˍdaˆ htaꞈ kaꞈ maˇ k'awꞈ heˆ. Hk'e k'o, Shaˍmaˍ htaꞈ kaꞈ maˇ k'awꞈ heˆ. Hk'e k'o, Yeˍsehˇ chi yawˇ ve yaˇ paˍ teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ shiˍ maˍ ve suhˍ g'aˇ hk'a gaˬ gaˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha leuˆ yuˬ ve chaw chi teˇ hpaˍ maˇ heˆ sheˍ lawˬ. Awˬ leh meuˇ oˇ heh puiˉ hk'aw lo yawˬ hawˉ chehˇ ve shu a yiˇ maˇ te ve chaw ehˉ g'a k'oˆ tuˬ yoˬ naˉ le. Daˍviˆ htaꞈ G'uiˬsha leuˆ yuˬ ve lawˬ. Daˍviˆ htaꞈ G'uiˬsha g'a leuˆ yuˬ ve aˬ htoꞈ ma pa taw leh le. Awˬ kiˇ awˬ naˬ htaꞈ pa taw maˇ heˆ. Daˍviˆ ve nyi ma taˍ hk'aˇ htaꞈ G'uiˬsha dawˇ cawˇ ve htaꞈ pa taw leh yoˬ. Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 13, ka naˉ ehˉ 22 awˬ hk'aw lo, Daˍviˆ lehˬ G'uiˬsha nyi ma cawˇ jaˇ ve chaw hpehꞈ ve awˬ lawn htaꞈ htawˇ hk'a tawˍ leh hpeuꞈ maw taˍ ve htaꞈ mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve chaw Daˍviˆ chi g'a hpehꞈ ve le. Daˍviˆ, jawˇmawˇ Daˍviˆ yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ htawˇ venˇbaˆ te ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Baˍtaˍsheˍbaˆ htaꞈ te yaꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, Baˍtaˍsheˍbaˆ ve awˬ hpawˇ Uˇliˇyaꞈ htaꞈ maꞈ bawˆ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'ai tcuh ve, heh jaˇ kuiˬ awˬ ti lo k'ai tcuh leh suh tcuh ve, hk'e k'o, shu miˇ ma htaꞈ kaꞈ te yaꞈ ve, shu awˬ hpawˇ htaꞈ kaꞈ tiˇ pehˍ ve, haˉ chawˇ haˉ paˆ te ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve k'oˆ htawˇ, G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ Naˍtanˍ yawˇ geh lo k'ai leh, yawˇ ve venˇbaˆ htaꞈ hpeuꞈ maw piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ lehˬ jawˇmawˇ lonˉ teˇ g'aˇ hpehꞈ chehˇ taˍ htawˇ, nyi ma nehˬ lehˍ taˍ ve awˬ hk'aw lo venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve, G'uiˬsha lehˬ awˬ ceuˬ chi ve, Daˍviˆ ve nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo awˬ ceuˬ chi ve cawˬ ve htaꞈ teˇ naˆ htaˇ kaꞈ shiˍ taˍ ve htaꞈ pa taw leh, G'uiˬsha leuˆ yuˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve chaw, G'uiˬsha heuˆ gaˇ jaˇ ve nyi ma shiˍ lehˬ, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo teˇ pawehˇ kaꞈ maˇ te yaꞈ jaw ve, maˇ dawˇ yaꞈ jaw ve nyi ma shiˍ htaꞈ k'oˆ gaˇ ve maˇ heˆ. Dawˇ yaꞈ te yaꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, a shu yawˇ ve yaꞈ kuiˬ jiˆ kuiˬ htaꞈ shiˍ ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha geh lo k'awꞈ la puiˉ ve nyi ma shiˍ htaꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, ngaˬ hui lehˬ chaw yaˇ hpehꞈ htaꞈ pa taw leh te yaꞈ ve yoˬ, dawˇ yaꞈ ve yoˬ, k'oˆ yaꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, jawˇmawˇ Daˍviˆ hk'a shuˍ G'uiˬsha geh lo k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ. Nyi ma shiˍ, jawˇmawˇ Daˍviˆ ve nyi ma shiˍ hk'a shuˍ ngaˬ hui ve nyi ma taˍ hk'aˇ, ngaˬ hui ve nyi ma shiˍ hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ daꞈ kehˬ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw lo a yeˇ uiˍ jaˇ mehˍ. Chi pa taw, ngaˬ hui ve nyi ma shiˍ htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ caˉ leh a shaꞈ teꞈ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te leh haꞈ shaˉ tuˬ le. G'uiˬsha nyi ma cawˇ jaˇ ve, G'uiˬsha dawˇ cawˇ jaˇ ve taˇ tuˬ, yawˇ heuˆ gaˇ jaˇ ve nyi ma shiˍ ngaˬ hui veuꞈ deh g'a tuˬ nyi ma taˍ hk'aˇ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ g'a tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo g'a doˆ taˍ tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ doˆ keu taˍ tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ. Chi lehˬ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo veuꞈ deh tuˬ awˬ pon awˉ lawˉ peuˬ teˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui ve nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo doˆ keu taˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ baˬ lo loꞈ la puiˉ ve, haiˬ ve, beˬ ve, lawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ gaˬ la kaꞈ, awˬ ceuˬ oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui tawˍ daꞈ hkanˍ g'aˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui ve mehˆ shiˍ leh ngaˬ hui ve naˍ paw lehˬ, awˬ htaꞈ hpawˇ lo cawˬ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ nyi mawˬ ve, g'a kaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ ve awˬ hk'eun teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve mehˆ shiˍ leh naˍ paw teˇ g'aˇ le le mawˬ chehˇ ve kaˇ chehˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, awˬ ceuˬ chi ve nyiˇ ceuˬ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo neˇ haiˬ lehˬ ngaˬ hui htaꞈ kanˉ te la puiˉ ve yoˬ. Beˬ ve lawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'a behˇ daꞈ puiˉ ve yoˬ. Hk'e k'o, taˆ maˇ g'aˇ lawꞈ lawꞈ ve pfuhˇ tuˬ teˇ hpaˍ, awˬ vuiˬ teˇ hpaˍ hawˇ jaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htawˇ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo gaˬ la puiˉ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve mehˆ shiˍ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ve naˍ paw htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ve nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, awˬ haiˬ teˇ hpaˍ, naˬ beuˬ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui htaꞈ nyi ma naˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ te la puiˉ ve yoˬ. Yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ lo chiˇ nyi nyi sheˍ, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le hpu yehˇ puiˉ ve yoˬ. Hpu g'a yehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui mehˆ shiˍ hk'aw lo hk'a tawˍ leh g'a mawˬ chehˇ ve, miˬguiˬ hk'oˆ lo shuˍ shaꞈ peuˬ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ hkawehˉ daꞈ ve, nyiˇ tiˍ baˆ tiˍ ve, maꞈ hpehꞈ ve, awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ chi ve lehˬ, ngaˬ hui htaꞈ nyi ma naˬ tuˬ awˬ pon hpehꞈ tcuh laˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw leh awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ chehˇ le, g'a mawˬ chehˇ le? Ngaˬ hui mehˆ shiˍ cawˬ ve, ngaˬ hui naˍ paw cawˬ ve htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui g'a kaˇ ve yoˬ. Awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo htawˇ, ngaˬ hui htaꞈ awˬ tawꞈ ma keu laˇ chehˇ ve cawˬ ve hk'a shuˍ, teˇ hpawˇ lo k'o, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ haꞈ shaˉ tuˬ awˬ pon leuˉ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve, ngaˬ hui htaꞈ beuˆ laˇ ve k'oˆ ve htaꞈ htawˇ, ngaˬ hui awˬ pon henˇ yuˬ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Beˬ ve lawˇ ve awˬ ceuˬ teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ cawˬ miˬguiˬ hk'oˆ lo maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ cawˬ te leh, daꞈ ve ceh tiˉ cawˬ k'o, daꞈ ve awˬ ceuˬ oˇ ve htaꞈ daꞈ ve tehꞈ ngaˬ hui shiˍ maˇ g'a. Chi htaꞈ pa taw, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo haꞈ shaˉ tuˬ awˬ pon awˬ g'aˇ yuˬ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, 119 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh ve liꞈ awˬ tawˆ ehˉ 11 awˬ hk'aw lo htawˇ k'oˆ taˍ ve, aˬ htoꞈ ma k'oˆ le, Ngaˬ nawˬ htaꞈ maˇ g'a te yaꞈ tuˬ, nawˬ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ ve nyi ma hk'aw lo haꞈ shaˉ taˍ ve yoˬ. Hk'e k'o, miˬguiˬ ve awˬ haiˬ, miˬguiˬ ve naˬ beuˬ, ngaˬ hui ve mehˆ shiˍ, ngaˬ hui ve naˍ paw htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui ve nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo loꞈ la tuˬ te laˇ chehˇ htawˇ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ maˇ g'a te yaꞈ tuˬ awˬ pon lehˬ, G'uiˬsha ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve G'uiˬsha ve liꞈ hpu htaꞈ nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo haꞈ shaˉ taˍ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, k'awꞈ caˉ leh ngaˬ hui ve nyi ma shiˍ htaꞈ hk'aˬ hk'e te leh k'awꞈ haꞈ shaˉ tuˬ le. Nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ, bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo haꞈ shaˉ sheˍ. Bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo haꞈ shaˉ taˍ tuˬ awˬ pon awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw bon lawˬ tuˬ awˬ pon Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo a yehˉ uiˍ ve le. Bon lawˬ ve awˬ ceuˬ maˇ te k'o maˇ hpehꞈ laˇ, maˇ te kaꞈ hpehꞈ ve laˇ. Bon maˇ lawˬ kaꞈ a shaꞈ teꞈ a mawˬ, bon maˇ lawˬ kaꞈ awˬ g'aˇ cawˬ a mawˬ, bon maˇ lawˬ kaꞈ yawˇ hk'aˇ yawˇ g'a caˇ chehˇ a mawˬ, yawˇ hk'aˇ yawˇ caˇ bvuhˆ dawˬ bvuhˆ chehˇ a mawˬ k'oˆ ve dawˇ hk'aˇ chi taˇ heꞈ. Awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi hk'aˬ teˇ hk'aˇ lo laˬ ve le. G'uiˬsha htaꞈ g'a maˇ peu ve, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ hehꞈ hkehˉ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve mawꞈ k'aw awˬ hk'aw lo yaw tawˆ chehˇ ve tawˇ teˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ tehˬ awˬ na Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha dawˇ cawˇ jaˇ ve nyi ma taˍ hk'aˇ, G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve nyi ma shiˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ tuˬ awˬ pon lehˬ, teˇ yanˇ le le G'uiˬsha geh lo ngaˬ hui bon lawˬ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Piˇliˇpiˆ liꞈ ka naˆ ve 4, ka naˆ ehˉ 6 tehꞈ 7 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, Aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ awˬ lawn htaꞈ maˇ k'oˆ, taˇ dawˇ hkiˉ. Teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo nawˬ hui bon lawˬ ve, lawˬ hkawˉ ve leh chiˇ mvuh ve awˬ hk'aw lo nawˬ hui hk'a lawˬ gaˇ ve teˇ hpaˍ G'uiˬsha htaꞈ hto piˇ-oˆ. Oˇ hk'e te ve k'o, G'uiˬsha lo laˬ ve chaw yaˇ hui ca dawˇ maˇ gaˬ ve dawˇ sha gaˇ sha ve teˇ ceuˬ lehˬ, nawˬ hui ve nyi ma leh nawˬ hui ve dawˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo haꞈ shaˉ laˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui ve nyi ma leh ngaˬ hui ve dawˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ tuˬ ve, chi pa taw, ngaˬ hui ve nyi ma leh ngaˬ hui ve dawˇ hk'aˇ, taˍ hk'aˇ, te hk'aˇ teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui lehˬ aˬ htoꞈ ma g'a te tuˬ loˍ ve law le. G'uiˬsha geh lo bon lawˬ tuˬ awˬ pon loˍ ve law k'oˆ ve htaꞈ Liꞈ hpu taw chi ve awˬ hk'aw lo htawˇ maˍ laˇ taˍ ve htaꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, G'uiˬsha dawˇ cawˇ jaˇ ve nyi ma taˍ hk'aˇ nyi ma shiˍ htaꞈ veuꞈ deh tuˬ, awˬ leh meuˇ teˇ hkawˇ, venˇbaˆ hpehˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ cawˬ piˇ. Venˇbaˆ hpehˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ cawˬ piˇ. Venˇbaˆ taˍ daꞈ ve, nyi bawˬ daꞈ ve k'oˆ ve chi, chaw yaˇ ve awˬ liˇ, miˬguiˬ ve awˬ liˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ kaꞈ ponˬ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ pawehˇ kaꞈ maˇ te yaꞈ jaw ve chaw kaꞈ maˇ cawˬ ve hk'e le. Shu htaꞈ venˇbaˆ maˇ taˍ ve, venˇbaˆ maˇ taˍ jaw ve chaw kaꞈ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, dawˇ nyi tuˬ teˇ maˬ k'awꞈ cawˬ ve yoˬ. Shu htaꞈ venˇbaˆ taˍ hkaˇ ve, shu htaꞈ venˇbaˆ te piˇ ve, tiˉ k'o, teˇ g'aˇ le le kaꞈ te ve yoˬ. Nawˬ kaꞈ te ve yoˬ, ngaˬ kaꞈ te ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, venˇbaˆ hpehˇ daꞈ ve k'oˆ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw teˇ g'aˇ le le te g'a-oˬ laˇ? Ngaˬ hui awˬ pon dawˇ nyi tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, shu htaꞈ venˇbaˆ maˇ hpehˇ ve k'oˆ chi hk'a leh, a shu yaˇ hk'aˇ nawˬ awˬ tawꞈ ma dawˬ ve awˬ hk'aw lo law suh taˍ ve htaꞈ shuˍ ve ceˇ. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ g'aˇ k'oˆ taˍ ve, aˬ htoꞈ ma pa taw le, ngaˬ hui chaw teˇ g'aˇ htaꞈ nyi bawˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve nyi ma hk'aw lo dawˇ sha-oˬ leh, maˇ ca dawˇ sha g'a. Yawˇ htaꞈ mawˬ laˇ ceh kaꞈ nyi bawˬ jaˇ. Maˇ mawˬ mawˬ-e kaꞈ, awˬ hkawˇ ceh kaˇ laˇ kaꞈ, na haˍ jaˇ maˇ na naˍ paw hk'aw yawˇ ve tawˇ hkawˇ kaˇ laˇ ceh kaꞈ, yawˇ htaꞈ nyi bawˬ htaˇ k'o le. Hk'e k'o, yawˇ ve awˬ lawn kaꞈ maˇ kaˇ gaˇ, yawˇ htaꞈ kaꞈ maˇ nyi gaˇ, maˇ mawˬ gaˇ. Awˬ leh meuˇ g'a k'oˆ k'o, awˬ meh ceh kaꞈ maˇ kaˇ gaˇ. Awˬ ceuˬ oˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ, aˬ htoꞈ ma pa taw hpehꞈ la ve le. Venˇbaˆ taˍ daꞈ ve htaꞈ pa taw hpehꞈ la ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo veuꞈ deh cawˇ ve awˬ ceuˬ, a yeˇ uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ, G'uiˬsha dawˇ cawˇ jaˇ ve nyi ma taˍ hk'aˇ cawˬ la tuˬ awˬ pon, venˇbaˆ hpehˇ ve teˇ ceuˬ g'a cawˬ ve yoˬ. A sheh k'oˆ k'ai ve hk'a shuˍ, venˇbaˆ taˍ daꞈ ve teˇ k'o teˇ g'aˇ le le geh lo cawˬ ve yoˬ. Nawˬ chaw teˇ g'aˇ nyi bawˬ a ceh kaꞈ nawˬ yawˇ htaꞈ venˇbaˆ taˍ ve hk'a shuˍ hpehꞈ ve. Venˇbaˆ taˍ ve k'oˆ chi hk'e leh, ngaˬ nawˬ htaꞈ venˇbaˆ taˍ ve yoˬ mehˍ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ yaw htaˇ leh, venˇbaˆ taˍ piˇ ve maˇ heˆ. Yawˇ a ceh nyi a kaꞈ nawˬ yawˇ htaꞈ nyi bawˬ a ceh kaꞈ, nawˬ yawˇ awˬ hk'oˆ lo venˇbaˆ taˍ peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ yawˇ htaꞈ venˇbaˆ hk'aˬ nyiˇ pawˆ k'awꞈ hpehˇ piˇ tuˬ le k'oˆ ve htaꞈ htawˇ dawˇ nyi sheˍ. Yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo shu htaꞈ nyi bawˬ ve ceh tiˉ taˇ te. Shu htaꞈ htawˇ venˇbaˆ hpehˇ piˇ puiˉ tuˬ awˬ pon, ha k'aˉ piˇ puiˉ tuˬ awˬ pon htawˇ, a yeˇ uiˍ jaˇ k'oˆ ve htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Chi pa taw leh, G'uiˬsha dawˇ cawˇ jaˇ ve nyi ma shiˍ Daˍviˆ ve nyi ma taˍ hk'aˇ, G'uiˬsha dawˇ cawˇ jaˇ law. Daˍviˆ venˇbaˆ te yaꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha lehˬ Daˍviˆ htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ piˇ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui venˇbaˆ te yaꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh tcuh leh, ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ ponˬ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve nyi ma taˍ hk'aˇ hk'aˬ hk'e taw taw daꞈ jaˇ le. Hk'aˬ ma chiˇ mvuh tuˬ cawˬ le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh lo cawˬ ve nyi ma taˍ hk'aˇ htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ laꞈ ka hk'oˆ lo shu yawˇ htaꞈ htaꞈ keu taˍ ve yawˇ maˇ suh sheˍ htaˇ, yawˇ htaꞈ naˍ mvuhˇ naˍ taweh te piˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ aˬ htoꞈ ma k'oˆ le. Yawˇ hui maˇ shiˍ leh te yaꞈ ve htaꞈ pa taw leh, yawˇ hui ve venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ piˇ-oˆ k'oˆ leh, yawˇ ve Awˬ pa G'uiˬsha geh lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ bon lawˬ leh k'oˆ piˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, G'uiˬsha geh lo cawˬ ve nyi ma taˍ hk'aˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh lo cawˬ ve nyi ma taˍ hk'aˇ, venˇbaˆ hpehˇ puiˉ ve nyi ma shiˍ chi, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo htawˇ cawˬ tuˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ mehˍ. G'uiˬsha dawˇ cawˇ ve nyi ma taˍ hk'aˇ, G'uiˬsha dawˇ cawˇ ve nyi ma shiˍ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo k'awꞈ caˉ leh cawˬ chehˇ tuˬ awˬ pon, teˇ yanˇ le le, teˇ nyi le le, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ haꞈ shaˉ sheˍ. G'uiˬsha geh lo bon lawˬ sheˍ. Teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ venˇbaˆ hpehˇ daꞈ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ htaꞈ veuꞈ deh ve awˬ hk'aw lo, daꞈ kehˬ hteˇ cawˇ jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ, daꞈ kehˬ hteˇ cawˇ jaˇ ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-a veuˬ k'oˆ leh, yaꞈ puiˉ haˉ g'a ve awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ yuˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le htaꞈ bon jaˇ mehˍ. Hk'a peu-eˬ po po lawˬ ve shaˍ ma naˇ, saˍ ma feˉ beˬ. Kehˬ, yaꞈ puiˉ haˉ gaˬ la taˍ ve ngaˬ hui yaˇ paˍ miˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ leh, a shu yawˇ ve nyi ma gawˬ lehˬ taˍ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve mehˆ g'uˇ suhˍ lo teˇ geh jiˇ loꞈ e leh bon lawˬ-a veuˬ. Mvuhˇ naw miˬguiˬ awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ te hpanˍ shehˍ hpaˇ haꞈ pehnˇ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ bon uiˍ jaˇ maˇ jaˇ ve htaꞈ ngaˬ hui yaˇ paˍ miˇ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ le le teˇ nyi le le chiˇ mvuh chehˇ ve hk'a shuˍ, yaꞈ shawˉ naꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ, nawˬ ngaˬ hui yaˇ paˍ miˇ teˇ g'aˇ le le geh chehˇ laˇ leh, teˇ yanˇ peuˬ teˇ yanˇ ngaˬ hui bon lawˬ oˉ k'oˍ peu ve maˇ k'oˆ, hiˉ yuˬ jawˬ yuˬ ve teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ maˇ k'oˆ, a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ pon nawˬ a hkawnˍ yaˇ piˇ laˇ leh, yaꞈ puiˉ haˉ daꞈ jaˇ ve yaˇ nehˬ suhˍ iˉ coˇ caˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ g'aꞈ mi la tcuh laˇ ve awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh chaˇ tehꞈ ve yoˬ. Kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, Ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi hk'a gaˬ a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ pon venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ ve k'oˆ htawˇ kaꞈ, nawˬ haꞈ jaˇ ve Yaˇ hpu tiꞈ teˇ g'aˇ teˇ ve laꞈ ka awˬ hk'aw lo hkanˍ suh laˇ leh, ngaˬ hui hiˉ naˇ naˇ a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ, teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ maˇ shuˍ daꞈ ve loˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ piˇ laˇ ga laˇ chehˇ ve awˬ pon kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ puiˉ haˉ gaˬ la chehˇ ve ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ hpuˇ daꞈ maˇ kuiˬ ve, g'aˇ iˉ g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ chi teˇ hpaˍ htaꞈ ha k'aˉ ve awˬ hk'aw lo hpehˇ hk'a hpehˇ baˬ laˇ sheˍ. Awˉ lawˉ peuˬ ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ geh lo yuˬ laˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ lehˬ, cawˬ maˇ jaˇ ve yoˬ. Maˇ lawˬ maˇ hkawˇ sheˍ G'uiˬsha hk'a peu-eˬ htaꞈ mawˬ chehˇ suhˍ chehˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, kuiˬ daꞈ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo piˇ laˇ naꞈ laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Haꞈ pehnˇ uiˍ jaˇ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, oˇ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui yaꞈ puiˉ haˉ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ lehˬ, miˬguiˬ chi awˬ hk'aw lo chiˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ peˬ la pa la ve hk'a shuˍ, teˇ hpawˇ lo k'o ngaˬ hui daꞈ la uiˍ la ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ k'ai chehˇ ve yoˬ. Teˇ hpawˇ k'awꞈ chiˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui luˬ ve shoˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ hk'a biˇ ngaˬ hui laꞈ mehˍ laꞈ sha g'a tawˍ daꞈ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ g'a teꞈ k'ai chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ maˇ daꞈ ve awˬ haiˬ yaꞈ k'aw hk'aˇ suh maˇ k'ai tuˬ awˬ pon kaꞈ nawˬ tawˍ taˍ laˇ sheˍ. Haꞈ pehnˇ uiˍ jaˇ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ puiˉ haˉ chaw kaˬ lo gaˬ la chehˇ ve ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ, hiˉ paˍ jawˬ ma geh teˇ geh leh gaˬ la chehˇ ve shaˍ paˍ shaˍ ma teˇ g'aˇ le le maˇ k'oˆ, miˬguiˬ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a hiˉ g'a jaw chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ehˉ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ maˇ k'oˆ, nawˬ ve k'aw jawˇ mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˆ laˬ leh, nawˬ geh lo lawˬ hkawˉ tuˬ lawˬ yuˬ tuˬ awˬ pon a hkaw-anˬ yaˇ piˇ laˇ chehˇ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui hiˉ chehˇ jawˬ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ chiˇ nyi taˍ ve awˬ hk'aw lo, hteˇ ve yaꞈ k'aw hk'aˇ suh ngaˬ hui hteˇ ve awˬ hk'aw lo juˇ k'ai puiˉ tuˬ awˬ pon kaꞈ nawˬ ha k'aˉ ve awˬ hk'aw lo ga laˇ sheˍ. Miˬguiˬ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a hiˉ g'a jaw chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ehˉ teˇ hpaˍ yoˬ law k'o kaꞈ, a shaꞈ i jaˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a shuˍ awˬ to uiˍ la ve hk'e le, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi uiˍ la daꞈ la ve awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui awˬ g'uˇ suhˍ teˇ caꞈ naꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yaˇ paˍ yaˇ miˇ ehˉ teˇ hpaˍ lehˬ daꞈ jaˇ ve awˬ hoˉ awˬ naˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve hk'a shuˍ shuˍ, hteˇ lehˍ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ k'ai puiˉ tuˬ awˬ pon kaꞈ nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le geh chehˇ leh ga laˇ haꞈ shaˉ laˇ awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Haꞈ pehnˇ uiˍ jaˇ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ yaꞈ nyi hk'a gaˬ ngaˬ hui ceˇ cawˬ lonˉ chi teˇ maˬ htaꞈ miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo huˉ yiˍ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve bon kanˉ suhˉ kanˉ awˬ meꞈ awˬ hponˇ teˇ hpaˍ maˇ chaweh ba tawˆ hti tawˆ la g'a tuˬ awˬ pon, yiˍ chehˇ tcuh laˇ ve awˬ pon kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ ma ve yoˬ. Ngaˬ hui ceˇ cawˬ lonˉ chi teˇ maˬ htaꞈ awˬ hoˉ te leh uˉ peunˍ leh awˬ hk'aˇ gu leh g'a sheh k'ai chehˇ ve awˬ viˉ saˍ laꞈ lonˉ htaꞈ taˍ leh awˬ hawˉ lo ve awˬ viˉ saˍ paˍ saˍ ma teˇ g'aˇ le le maˇ k'oˆ, leh awˬ hoˉ chehˇ kuiˬ awˬ dawˇ hk'aˇ piˇ paˍ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ leh, g'a sheh k'ai chehˇ ve g'a te k'ai chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ maˇ k'oˆ, yawˇ hui teˇ g'aˇ le le geh lo G'uiˬsha yawˇ geh teˇ geh chehˇ piˇ leh, loˍ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ chi aꞈ kehˉ leuˉ leh, leuˉ ve yoˬ law k'o kaꞈ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ kanˉ awˬ pon awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ chaweh g'a la leh, hk'aw peu hk'oˆ lo teh taˍ ve kawˆ faiˇ teˇ maˬ hk'a shuˍ hpehꞈ la htaˇ hk'a gaˬ G'uiˬsha haꞈ shaˉ taˍ piˇ-oˆ. Ceˇ cawˬ lonˉ chi teˇ hpaˍ htaꞈ caˉ daꞈ chehˇ ve ceˇ cawˬ teˇ maˬ le le awˬ pon htawˇ kaꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Awˬ baˬ lo ve ceˇ cawˬ teˇ maˬ le le awˬ hk'oˆ lo yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ ve chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ leh g'a sheh k'ai chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon maˇ k'oˆ, uiˍ la mvuh la daꞈ la heh la ve ceˇ cawˬ teˇ maˬ k'awꞈ hpehꞈ la g'a leh, ceˇ cawˬ lonˉ chi teˇ hpaˍ chi htaꞈ caˉ daꞈ chehˇ ve a hpawehˇ choˆ htaꞈ taˍ leh maˇ k'oˆ, a hpawehˇ choˆ g'a caˉ daꞈ chehˇ ve a teˇ choˆ htaˇ hk'a gaˬ ngaˬ hui a shu yawˇ ve chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ leh, g'a kanˉ g'a te k'ai chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ piˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ uiˍ la daꞈ la k'ai la g'a tuˬ awˬ pon, te g'a ve kanˉ hk'aˇ teˇ hpaˍ daꞈ jaˇ ve awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ gu g'a ve chaw teˇ g'aˇ le le hpehꞈ tuˬ awˬ pon htawˇ kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ haꞈ k'aˉ ve awˬ hk'aw lo ga laˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Haꞈ pehnˇ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ puiˉ haˉ ve daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ ngaˬ hui yaˇ paˍ miˇ ehˉ teˇ hpaˍ awˬ ti chi teˇ maˬ awˬ hk'aw lo gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, a shu yawˇ ve a loˍ teˇ hpaˍ htaꞈ baˬ taˉ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ viˉ saˍ laꞈ geh lo teˇ caˉ daꞈ jaˇ ve bon hkawˇ suhˉ hkawˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui g'a na yuˬ hiˇ yuˬ k'ai taˍ peuˬ ve yoˬ. G'a kaˇ chehˇ ve ngaˬ hui yaˇ paˍ miˇ teˇ g'aˇ le le yoˬ law k'o kaꞈ bon hkawˇ hk'aˇ suh a shaꞈ g'aꞈ teꞈ puiˉ ve yaˇ paˍ miˇ teˇ g'aˇ le le hpehꞈ ci laˇ. Ngaˬ hui awˬ to awˬ hk'aw lo ve uˉ peunˍ laˇ chehˇ ve maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui baˬ taˉ ve awˬ hk'aw lo bon hkawˇ hk'aˇ suh a shaꞈ g'a teꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, a shu yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ ngaˬ hui hk'aˇ nawˬ ngaˬ hui gu maˇ g'a ve htaꞈ pa taw leh, G'uiˬsha nawˬ ga laˇ haꞈ shaˉ gu laˇ ve htaꞈ pa taw leh, daꞈ jaˇ hteˇ jaˇ ve yaꞈ k'aw hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ k'ai puiˉ ve yaˇ paˍ miˇ teˇ g'aˇ le le hpehꞈ ci laˇ sheˍ. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui htaꞈ daꞈ jaˇ ve bon hkawˇ g'a maˍ k'ai laˇ peuˬ ve awˬ viˉ saˍ laꞈ teˇ g'aˇ awˬ pon htawˇ kaꞈ bon lawˬ piˇ ve yoˬ. Yawˇ G'uiˬsha htaꞈ leh G'uiˬsha tcuh piˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a te k'ai chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, awˬ to chehˇ sha ve awˬ hk'aw lo cuˇ yiˍ maˍ yiˍ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ chi aꞈ kehˉ leuˉ peuˬ leh, awˬ hoˉ ve chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ leh te k'ai g'a ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ nawˬ k'awꞈ chaꞈ k'awꞈ lawˇ piˇ-oˆ. Awˬ g'uˇ suhˍ caˉ leh a shaꞈ teꞈ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ chaw yaˇ hpehꞈ ve hk'a shuˍ, loˍ chehˇ ve chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ bon teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ k'awꞈ chaꞈ k'awꞈ lawˇ piˇ tuˬ awˬ pon htawˇ kaꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ puiˉ haˉ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ htaˇ hk'a gaˬ ngaˬ hui htaꞈ a shaꞈ teꞈ chehˇ tuˬ awˬ pon a hkaw-anˬ yaˇ piˇ laˇ chehˇ ve hk'e, awˬ g'uˇ suhˍ caˉ leh ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ teˇ g'aˇ le le luˬ ve sheˆ ve naˬ ve gawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ g'a hpuˇ leh, G'uiˬsha haꞈ shaˉ taˍ laˇ ve awˬ hawˉ lo ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ k'ai puiˉ ve ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ ehˉ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ le le hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon leh, yaꞈ puiˉ haˉ yaˇ miˇ lawˬ ve hkawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htawˇ lehˬ maˇ biˇ maˇ lawꞈ ve yoˬ. Biˇ lawꞈ ve awˬ shehˍ hpaˇ kanˇ paˆ uiˍ shehˍ hpaˇ lehˬ nawˬ hpehꞈ ve hk'a shuˍ, nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui kuˬ ve awˬ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ na yuˬ leh kuiˬ daꞈ ve hk'e le awˬ bon piˇ laˇ naꞈ laˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ te hpanˍ leh, uˉ peunˍ nyi a shaˉ laˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve kanˇ paˆ uiˍ ve Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ peu leh G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw chiˇ aꞈ leh bon lawˬ ve yoˬ mehˍ. Aˬmenˍ. Awˬ lawn peuˬ G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ haˉ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yaˇ nehˬ yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ le, ha lehˬ ha k'a ve awˬ hk'aw lo teˇ geh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˇ loꞈ la leh bon lawˬ k'oˆ puiˉ tuˬ awˬ pon a hkaw-anˬ yaˇ piˇ laˇ ve G'uiˬsha ve awˬ bon uiˍ jaˇ maˇ jaˇ ve htaꞈ chiˇ mvuh ve hk'a shuˍ, bon lawˬ la ve bon ca la ve ngaˬ hui uiˍ yaˇ e yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ bon hkawˇ yaw laˇ ve yoˬ. Leuˉ leh ngaˬ hui a shuˍ shehˍ teˇ maˬ le le awˬ hk'aw lo g'a ga sheh k'ai laˇ ve, meuꞈ hk'awˇ meuꞈ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, a poˍ hk'ai ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, pawehˇ te ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ le, liꞈ hkawˇ k'a chiˇ mvuh ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, g'a ga sheh k'ai laˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ bon hkawˇ yaw laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Leuˉ leh ngaˬ hui htaꞈ le, co ha hpawˇ lo g'a piˇ laˇ ve shaˍ laꞈ htaꞈ maˇ k'oˆ, bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve shaˍ laꞈ ma htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ, teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ bon hkawˇ yaw laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ le G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e le g'a ga chiˇ aꞈ k'ai laˇ taˉ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ bon hkawˇ yaw laˇ ve yoˬ. Shiˍ naˆ tuˬ leh hk'awꞈ nawˉ teˇ shiˉ lehˬ ngaˬ hui shaˍ laꞈ lonˉ Yuˇdaꞈtanˍ htaꞈ dawˇ nawˇ ve shinˉ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Shaˍ laꞈ lonˉ Yuˇdaꞈtanˍ htaꞈ dawˇ nawˇ ve shinˉ nyi awˬ hk'aw lo yawˇ ve awˬ lawn htaꞈ awˬ ha te leh ngaˬ hui bon lawˬ k'oˍ pui ve htaꞈ yuˬ k'ai tuˬ yoˬ k'oˆ leh k'oˆ taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, shaˍ laꞈ lonˉ Yuˇdaꞈtanˍ ve awˬ ha te ve awˬ hk'aw lo sheh k'ai laˇ tuˬ ve lehˬ, ngaˬ hui KLBBS liꞈ hpu yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ teˇ hpaˍ shaˍ laꞈ lonˉ Yuˇdaꞈtanˍ awˬ lawn le hk'aˬ hk'e te hpehꞈ tawˆ la ve, hk'aˬ hk'e te leh liꞈ hiˉ aˉ ve, hk'aˬ hk'e te leh maˇ mvuhˇ miˬ awˬ gaˬ la ve k'oˆ ve awˬ lawn shawˉ pawˍ teˇ shiˉ k'o ngaˬ hui pyaˇ zaˆ g'a nyi tuˬ awˬ pon cawˬ taˍ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o ngaˬ hui hk'awꞈ nawˉ teˇ shiˉ k'o bon yehˬ hk'aw maˇ te le, awˬ baˬ hpawˇ lo te tuˬ yoˬ. Awˬ baˬ hpawˇ lo ha lehˬ ha k'a ve awˬ hk'aw lo pyaˇ zaˆ k'aꞈ g'a nyi ve hk'a shuˍ shuˍ, awˬ mawˬ liꞈ hkawˇ mvuh laˇ tuˬ ve, awˬ mawˬ liꞈ hkawˇ k'a chiˇ mvuh laˇ tuˬ ve Nawˉ hpaˇ bawˬ daꞈ leh yaˇ ehˉ le, chi ve nyiˇ moˍ awˬ mawˬ liꞈ hkawˇ k'a chiˇ mvuh laˇ sheˍ. Pawehˇ te laˇ tuˬ ve KLBA bawˬ daꞈ le yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ liꞈ hiˉ yaˇ le chi teˇ shiˉ k'o, chi teˇ shiˉ awˬ hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ moˍ le ha lehˬ ha k'a ve awˬ hk'aw lo pawehˇ te chiˇ mvuh k'ai ve hk'a shuˍ, hk'awꞈ nawˉ teˇ shiˉ k'o yaˇ miˇ ma awˬ moˍ pawehˇ te chiˇ mvuh tuˬ yoˬ. Hk'e k'o junior high teˇ moˍ le, junior high teˇ moˍ kaꞈ hk'awꞈ nawˉ teˇ shiˉ k'o pawehˇ teˇ maˬ k'awꞈ te veu laˇ sheˍ. Nawˉ hpaˇ bawˬ daꞈ kaꞈ le, nawˉ hpaˇ bawˬ daꞈ kaꞈ pawehˇ teˇ maˬ k'awꞈ te laˇ sheˍ. Oˇ ve hk'a shuˍ, shaˍ laꞈ saiˉ ve yaˇ teˇ hpaˍ le, shaˍ laꞈ saiˉ ve yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ shawˉ pawˍ teˇ shiˉ k'o pawehˇ teˇ maˬ te laˇ sheˍ le. Chi ve hk'awꞈ nawˉ teˇ shiˉ k'o pyaˇ zaˆ k'aꞈ nyi tuˬ yoˬ. Hk'aˬ k'o pawehˇ te ve kaꞈ te leh chiˇ mvuh tuˬ yoˬ. Liꞈ hkawˇ k'a ve kaꞈ chiˇ mvuh tuˬ yoˬ. Bon maˍ ve tiˉ k'o hk'awꞈ nawˉ teˇ shiˉ k'o maˇ yuˬ le. Chi teˇ hpaˍ lehˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ shiˉ ngaˬ hui te k'ai tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ naꞈ teˇ naꞈ gaˬ la tuˬ awˬ pon kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. Hk'e te leh shiˍ laˇ tuˬ ve awˬ nyi teˇ maˬ July 26 nyi le, 26 nyi gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ le, awˬ leh meuˇ teˇ shiˉ ngaˬ hui buˆ viˇ g'uˇ leh awˬ yeꞈ keuˆ puiˉ ve caˇ tuˬ le, oˇ ve aꞈ tawˍ ve awˬ nyi le, မူးယစ်ဆေးဝါး တိုက်ဖျက်ရေးနေ့. Oˇ ve teˇ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma te tuˬ cawˬ le k'oˆ k'o, a poˍ caˉ hk'e eˍ daꞈ tuˬ cawˬ ve yoˬ. A poˍ caˉ hk'e eˍ daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo teˇ moˍ ve aꞈ le, ngaˇ g'aˇ ngaˇ g'aˇ keu laˇ tuˬ yoˬ le. Teˇ moˍ ve aꞈ ngaˇ g'aˇ ngaˇ g'aˇ. Hk'e k'o ngaˬ hui liꞈ hpu henˇ yaˇ chi awˬ maˇ ve aꞈ pa taw leh, nawˬ hui aꞈ k'o nyiˇ moˍ loꞈ la tuˬ awˬ pon le, a hkaw-anˬ piˇ laˇ ve yoˬ le. Nyiˇ moˍ loꞈ la sheˍ. Hk'e k'o ngaˇ g'aˇ-e tiˉ k'o chaw chi maˇ maˇ ve aꞈ pa taw leh teˇ moˍ-e tiˉ k'awꞈ te k'o hk'e le awˬ le, a moˍ ngaˬ k'aꞈ te gaˇ jaˇ, nawˬ k'aꞈ te gaˇ jaˇ, oˇ hk'e le ve hpehꞈ la dawˇ leh, Nyiˇ moˍ tawˆ la g'a k'o nyiˇ moˍ tawˆ la, shehˆ moˍ tawˆ la g'a k'o shehˆ moˍ tawˆ la le. Ngaˬ hui Liꞈ hpu yaˇ teˇ hpaˍ nawˬ hui a hkaw aˬ piˇ laˇ ve yoˬ. Nyiˇ moˍ shehˆ moˍ a hkaw aˬ piˇ laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o Nawˉ hpaˇ border k'o hk'a leh teˇ moˍ le, Nawˉ hpaˇ border kaꞈ ngaˇ g'aˇ, KLBA border kaꞈ ngaˇ g'aˇ, suhˍ nawˬ hk'aˇ g'a hkawˇ g'a hui kaꞈ ngaˇ g'aˇ, yaˇ ehˉ awˬ moˍ kaꞈ ngaˇ g'aˇ le. Teˇ moˍ ve aꞈ ngaˇ g'aˇ ngaˇ g'aˇ te leh awˬ leh meuˇ teˇ shiˉ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ a poˍ caˉ hk'e eˍ daꞈ tuˬ yoˬ k'oˆ leh teˇ pawˆ k'awꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o hiˉ haˍ pa htaˇ ve kaꞈ teˇ pawˆ tiˉ k'awꞈ shiˍ laˇ shaˍ. Hiˉ haˍ pa 16 nyi teˇ shiˉ chi awˬ hk'a leh ngaˬ hui Liꞈ hpu shiˉ nyi hpehꞈ ve le. Liꞈ hpu te paˍ dawˇ nawˇ shiˉ nyi naˉ, Liꞈ hpu te paˍ dawˇ nawˇ shiˉ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ aˬ htoꞈ ma k'awꞈ te tuˬ le k'oˆ k'o, Liꞈ hpu g'aw leh awˬ hoꞈ awˬ ha te leh le, Liꞈ hpu tawˇ g'aw ve mehˍ le, maˇ nyi g'aw. Liꞈ hpu kaꞈ a loˆ g'aw tuˬ yoˬ. Hk'e te leh awˬ hoꞈ awˬ ha te ve kaꞈ ngaˬ hui te tuˬ yoˬ. Oˇ ve awˬ hk'aw lo le, oˇ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ Liꞈ hpu yaˇ teˇ hpaˍ nyiˇ moˍ maˇ heˆ k'o shehˆ moˍ loꞈ la hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui awˬ kaˍ awˬ nu ve Nawˉ hpaˇ border, KLBA border, suhˍ nawˬ hk'aˇ yaˇ ehˉ teˇ moˍ k'o hk'a leh le, teˇ moˍ teˇ moˍ loꞈ la hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ moˍ ve aꞈ hiˉ g'aˇ te a le. Teˇ moˍ ve aꞈ hiˉ g'aˇ, Liꞈ hpu shiˉ nyi htaˇ k'o hk'a leh teˇ moˍ ve aꞈ hiˉ g'aˇ, shehˆ g'aˇ, nawˬ hui chi awˬ hk'a leh shehˆ g'aˇ k'o hk'a leh Liꞈ hpu taw hk'a dehꞈ g'aw g'a tcuh le, awˬ hkuiˉ puiˍ awˬ leh meuˇ hk'a gaˬ kaꞈ hk'a dehꞈ le g'aw g'a leh, awˬ leuˉ ngaˇ g'aˇ k'o awˬ hoꞈ ha te tuˬ yoˬ le. Shehˆ g'aˇ k'o leh Liꞈ hpu taw hk'a dehꞈ g'aw tuˬ tuˬ yoˬ. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ leuˉ ngaˇ g'aˇ k'o hk'a leh awˬ hoꞈ awˬ ha te ve htaꞈ eˍ daꞈ tuˬ yoˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le, Liꞈ hpu taw g'aw ve hk'aˬ teˇ moˍ chi hk'aˬ teˇ hk'aˇ hpiˆ ve le, hk'aˬ teˇ hk'aˇ leˇ ve le, oˇ ve teˇ hpaˍ nyi leh ngaˬ hui aˬ maꞈ yuˬ taˆ ve yuˬ yawˇ ve teˇ hpaˍ te tuˬ yoˬ. Awˬ hoꞈ awˬ ha te ve kaꞈ hk'aˬ hk'e teˇ moˍ chi awˬ hoꞈ awˬ ha ciˉ te puiˉ jaˇ le k'oˆ ve htaꞈ le, ngaˬ hui nyi ve awˬ hk'aw lo nawˬ hui htaꞈ aˬ maꞈ piˇ laˇ tuˬ awˬ pon cawˬ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ k'awꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui Liꞈ hpu taw chi awˬ hk'a leh hk'a peu-eˬ teˇ maˬ tiˉ piˇ laˇ tuˬ yoˬ le. Teˇ moˍ ve aꞈ teˇ maˬ teˇ maˬ teˇ maˬ piˇ laˇ k'o maˇ jaˇ pa taw leh, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o teˇ moˍ k'o 13 g'a ve, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o 17 g'a ve, oˇ hk'e le hpehꞈ la dawˇ leh le, teˇ moˍ le le aꞈ teˇ maˬ tiˉ pehꞈ la tuˬ yoˬ. 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 13 le ngaˬ hui taw a laˇ tuˬ hpehꞈ ve, 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 13 awˬ lawn lonˉ chi awˬ haꞈ pehnˇ ve awˬ lawn le hk'a dehꞈ tawˆ a taˍ mehˍ. Awˬ moˍ awˬ hoˉ teˇ hpaˍ 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 13 htaꞈ ngaˬ hui g'aw k'a g'aw leh awˬ hoꞈ awˬ ha te eˍ daꞈ ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui te tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh k'awꞈ shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui hk'awꞈ nawˉ teˇ maˬ k'o shawˉ pawˍ naꞈ taˍ leh ngaˬ hui July taˍ leh le bawˇ shiˍ hteˆ ve taˍ cawˬ ve yoˬ. Bawˇ shiˍ pawehˇ htaꞈ nyi gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'o, oˇ paˇ hpawˇ le chi teˇ hkui ขยาย g'uiˇ tehꞈ k'oˆ ve le, oˇ paˇ hpawˇ lo tehꞈ kaꞈ doꞈ paˇ hpawˇ lo ca nyi la hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ teˇ g'aˇ le le k'awꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ shiˉ bon lawˬ bon ca laˇ ve g'a ga chiˇ aꞈ k'ai laˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ bon jaˇ tehꞈ bon hkawˇ yaw laˇ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ k'a mvuh liꞈ teˇ maˬ htaꞈ k'a taˉ leh hpehˇ k'ai tuˬ ve k'a mvuh liꞈ naˍ baꞈ 199, 199. 199, ngaˬ hui hk'a peu-eˬ teˇ geh tuˬ leh k'a chiˇ mvuh taˍ veuˬ.